Асхыс аймаандағы Калинин аалдағы школаны тоозып, Александр Бототов трактористке ӱреніп алған. Анаң чазы чит парған, ол армияа парып сыххан. Ол кічігдең сығара хоостирға хынчаң. Аннаңар службазын иртібіскен соондох Минсуғдағы культура училищезінзер кірібіскен, декоративно-прикладной искусство пӧлиинзер. Че ағаа специальность хоостыра тоғынарға киліспеен. Чиит оол кӧп чыллар пӱдіріг киреен істен салған. Че чӱреене чағын киректі Александр хаҷан даа тастабаан. Пос туста ол хоостаҷаң, анаң ағасты киртерге ӱгреніп алған. Сағам тізең, Паза Пилтірі аалның чуртағҷызы пӱкӱлезінең чайаачы тоғыстаң айғас парча. Ам сағынча бизнес-план пазарға, кӧртіс пирерге пістің ниме, тоғыс пирчеткен кінге позының тоғыстарын, анаң прай ниме киліссе, анда ол пирчелер, субсидия пирчелер, я, прай ниме киліссе, нимедір. Прай тимненче андар алдыра, кӧзітче. Александр Бототов ӧӧнінде пес алнында турғызар одырчыхтар паза самнахтар итче. Пастап тасхар позы ох тимнеен столы кистінде оларға кирек ағастарны чазап алча. Анаң турада халғанҷы тоғыстар парчалар. Одырчыхтар лактаң чабылчалар паза хоосталчалар. Одырчыхтарзар салар хоостарны ол прай позы сағын тапча. Анаң оларны ипти ӱртепче. Аның мындағ сіліг нимелеріне кізілер тың хынчалар. Аннаңар ус холлығ кізі оларны кӧп итче. Чон ідӧк аннаң ағас самнахтар ит пирерге сурынча. Кемге дее олаңай кирек, хайзы даа хоосты киртірче. Чайаачы усха пірдее сидік нимес мындағ чахығларны толдырарға. Ол прай чӱреен салып тоғынча. Кирек тирігнең тізең, аймах гранттарда аралазып алып аларға кӱстенче. Ӱр ниместе Хануба фондтаң хада грант ниметкен, анда мин ағаа полысхам пазарға. Анда дупликарвер. Ол дупликарвердің хоостыра чарир ідӧк ағастаң тоғынарға. Мына ол тиріг, анаң Александр самнахтарда оймахтар итче. Амды тізең, Бототовтарға пасха тиріг кирек. Сағам ол чохта ағастарны кистірерге пилорамазар айланарға килісче. Аннаңар тоғыс пирҷең кін тимнелчеткен проектті чуртасха кирер оңдай пирген полза, сурығ сах андох пӧгіл парарҷых. Паза пір чахсы ниме, Бототовтар ідӧк аалдағы чонға тоғыс пирерҷіктер.